Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona nos oyentenan, Dios bendiciona bosnan ricamente. Y un bia mas bon bini na e programa aki, E Caminda Berdad, caminda riba tur djaluna y tur djaweps ocho or aki noventa na Bos di Boneiru 94.7 FM nos ta comparti e palabra di Dios cu bo. Nos studiando e evangelionan y nos ta bezig cu Mateo capitulo 5 versiculo 17 y na nos a keda y cada bia cu den un tema tine den otro evangelio nos ta bay den otro evangelio y tambe y lese mesora. Nos ta ban toca un alabanza y despues nos ta bin bek na Mateo 5 17 caminda nos lo bay sigui cu nos estudio di evangelionan. Dios sigui bendiciona bo. Amen. Dios ta esun nos tin cu adora. Tur locual nos haci mester exalta Dios. E atencion mester ta riba nos, pero e atencion mester ta riba nos Creador, esun cu nos ta adora. Bijbel ta bisa, Jesus ta busca, Dios ta busca berdadero adoradornan pa ador'é den spiritu y den berdad. Ki bo ta awenochi? Adorador of un berdadero adorador? Ban den Mateo 5, 17 nos ta sigui ku e estudio di evangelionan. Mateo 5, 17, Hesus i e lei. Solamente den Mateo um, Hesus ta um, nos ta haña e parti aki den otro evangelionan nos no ta haña esaki spesífiko. I nos ta hasi un orashon i despues nos ta kuminsá ku e parti aki, Hesus i e Lei. Laga nos ban ora. Tata, bo ta grandi i marabiyoso, Señor, bo ta poderoso, Dios. Tata Santu, ministrá na nos bida pa nos ministrá na kada un oyente den emisora aki, Señor. Laga bo palabra yega na kada kurason, na kada bida, Dios. Abo sa ken ta skuchando, Abo ta mira nan, Señor. Laga e palabra aki ta alimento pa nan spiritu, Dios mio, Señor. Alimento i direkshon pa nan alma. Tata, trata ku kada bida, mi ta roga Bo, Dios, segun Bo palabra ta sali, obra sanidat, obra pas, obra liberacion, Dios mio. Den nomber di Jesus, mi ta pidi Bo yama Bo danki, Señor. Amen. I korda, si bo tin un pregunta, manda un WhatsApp na 795 14 94. Of manda un email, no, bo por skucha nos, mi manda un WhatsApp, ta mas mas lihe, mas fácil. Na shete nuebe sinku dieskuater noventa i kuater, bo por bolbe skucha e programa aki riba MMM Bonaire, riba YouTube, MMM Bonaire, bo ta habri e página aki i bo ta haña e programa i bo por bolbe skuch'é atrobe òf skucha otronan ku bo no a skucha. Hesus i e Lei. Ban lesa versíkulo diesshete. No kere ku mi a bin pa abolí Lei òf e Profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Esaki ta un teksto faborito di un religion aki riba tera ku ta mantené sierto kosnan di lei. Anto nan ta usa esaki pa bisa, Mirei, Hesus no a abolí lei. I nan ta mantené lei, un lei ku a wòrdu será ku hudiunan, e Pakto di Lei Dios a sera den Sinaí, den desierto di Sinaí ku e hudiunan. I kere mi, nos na Bonaire ki no ta hudiu. Nos ta otro rasa. Ku nan Dios a sera e pakto aki ku e pueblo ei, e pueblo ku Dios a skohe for di kua e Mesias lo a bini. Hesus ta bisa kinan, Mi no a bin pa kita lei. Spañó ta bisa, No he benido para abrogar la lei, o los profetas, of e profetanan, e e buki di profeta den e Testament Bieu. No he venido para abrogar, sino para cumplir. Dios no por aboli locual ke mes a crea. El a crea un ley, e ley no ta malo, e ley ta bon, pero hende no por a cumpli cu ley. El a bin pa cumpli cu ley. Den ley tin para con mester biba, den ley tin para y e profetanan masha hopi profecia tocante Jesus, tocante locual cu mester a cumpli den futuro, cu lo bini un Mesias, lo nace un yu di un virgen, etcetera. Den ley tin yen ceremonia, por ehempel nan ta sacrifica bestia, nan ta bin duna sacrificio di ofrenda, masha hopi mes soort di sacrificio tin, etcetera. No a nunca para ketu pa studia nan, pero nan tur tin nan significacion. Pero Jesus a cumpli cu nan tur. E bestia cu ta wordo mata, su sanger drama, ta representa Cristo Jesus, su obra riba e cruz di Calvario, etcetera. Ta p'esey Jesus a bini pa Kumpli ku nan. Ta p'esei nos no sakrifiká bestia mas, pasobra Hesus ta representá e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. Hesus a muri riba e krus, el a drama su sanger pa pordoná nos pikánan i kita nos enfermedatnan. Hesus ta esun ku a kumpli kompletamente ku e hustisia di Dios. So riba mundu, riba ser humano ta tin un un ira, un rabia Ku di di Dios pa ku humanidat pa motibu ku nos a fay'é, nos a bandon'é. Foi Adam ku Eva bini nos a bandoná Dios. I di otro un banda Dios su amor, Dios su amor ta bisa no, mi no ke mata nan, mi no ke destruí nan. Anto riba e krus Dios su hustisia i su amor a enkontrá otro. Ya, Dios a baha su rabia, su ira riba su Yu Jesucristo. Ta p'esei bo ta mira Ora nan ta hasi e ofrenda di matando un bestia, drama su sanger, e bestia mester bai riba e e e e altar ei, e altar di kandela ei, i mester kima kompletamente. E e kandela ei ta representá e ira, e rabia di Dios. Ta p'esei ora hende ta muri antes, promé ku Hesus a muri riba e krus di Kalvario, niun hende no por a drenta shelu, tur hende ta bai, nan spiritu, nan alma ta bai den Sehol, e parti di e paraiso, e seno, skochi di Abraham. Pasobra sakrifisio di bestia, manera Romanos tres ta bisa nos, no por kita piká. Pues Hesus ta bisa kinan, si no mi ta bai muchu profundo, E hopi tempu, Jesus, Jesus ta bisa kinan mi no a bin pa kita lei, no, el a bin pa kumpli ku lokual lei ta bisa. Por ehèmpel, otro kos tòg ta tin un tabernákulo. Promé kos ku Moisés mester a trata un tabernákulo, un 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 kajita grandi asina aki ku dos separá den dos, ku ta lugar santu, lugar santísimo, ya ku un kortina. Beibel ta bisa ora Hesus a muri riba e krus e kortina a sker. Dus no no tin espasio ei mas. Dios ta bisa mi no ta biba den kas traha ku man. Ta simbolisá, e ta simbolisá nos kurpa, nos bida, kaminda Kristu Hesus lo bin biba den nos. Amèn. Pues e no a bin pa kita lei nò, el a bin pa kumpli ku lei, i Hesus a kumpli ku lei. Mi no por kore outo sin reibeweis. Ya, mi tin ku siña i pasa eksamen. Una bes mi pasa eksamen, mi a kumpli ku e rekesitonan di eksamen, mi ta haña mi reibeweis. Esei ke men ke lei di reibeweis ku di tráfiko no ta konta mas. E ta sigui konta ke tu bai, Pero ami a mi rijbewijs, mi no tin ku hasi asina mas, mi no tin ku pasa un tèst mas, mi no tin kore pa nan wak mi ta kore bon si òf no, sea mi ta kore masha malu mes òf mi a pèrdè práktika, mi tin mi rijbewijs, mi no tin ku pas'é di nobo, so mi a kumpli ku e parti ei. Amen. Diesocho. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa, Te ora ku tur kos keda kumplí. Amen, tur lokual tin pará den dje, tur profesia, por ehèmpel, Dios a bisa Moisés, Lo mi lanta un profeta manera bo, lo bin un Mesías, etsetera. 99 por shento di nan a keda kumplí. Nos ta mira tur kumplí. Tambe, aunke lokual nos ta wak riba dje awor aki ku ta den e parti nobo, den e Tèstamènt Bieu tambe bo ta haña ku ta e rapto dje iglesia. Ya Tur e palabranan ku Dios a primintí den su Palabra a keda kumplí al pie de la letra, kada profesia. Si bo wak Hesus ku el a bai na Egipto, ta tin un profesia ku ta bisa, Pasobra for di Egipto mi a yama mi yu. Despues ta bini, e tin miedu di Herodes, Herodes ta keda mata e muchanan, e ta biba na Nazaret pa keda kumplí ku el a wòrdu yamá Nazareno. Asina. Tur lokual, tur e bida di Hesus ta kumpliendo ku profesianan i kumpliendo ku lokual ku lei ta stipulá. 19. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Amèn. Den otro un kaminda nos ta hañ'é despues mas dilanti, Hesus ta bisa, Stima Dios ku henter bo kurason i stima bo próhimo, ku esaki bo a kumpli kompletamente ku lei. Pasobra un hende ku ta stima, no ta hòrta, e no ta bringa, e no ta bati hende, e no ta bati su kasá, etsetera. Dus, Pero promé ku Kristu Hesus bini ta difísil pa nos por a stima di e tal manera ei. Pero ora el a bini ku el a libertá nos, el a limpia nos, el a hasi nos un kriatura nobo i su spiritu santu bin biba den nos, awor sí nos por stima ku e amor inkondishonal di Kristu Hesus. Anto den esei tur kos ta keda kumplí. Mas dilanti nos ta bin mira esaki. Versíkulo 20. Pasobra mi ta bisa boso, ku si bos. Ku si boso hustisia no surpasá hustisia di e eskribanan i e fariseonan, boso lo no drenta e Reino di shelu. Dikon Hesus hopi bia ta ataká e fariseo i e eskribanan? I ta pará skirbí tambe. Aki awendia, si bo benta nòmber di un religion, nan a bisa bo ta ofendé hende, pero nos tin e libertat di palabra, palabra, libertat, sí, di ekspresá lokual ku nos ta kere i pensa. Pero akinan bo ta mira kon Hesus ta ataká nan, pasobra e fariseonan, e eskribanan, e saduseonan, nan ta esunnan supuestamente spiritual ku mester a prepará i warda e Mesias yega. Wak, nos a wak den programa anterior kon Hesus a a a pasa i el a yama su apòstelnan, su disipelnan. E di Andres i Simon, Sigui mi. Mesora nan a sigui el. Felipe, Natanael, Sigui mi. Nan a sigui e mesora. Dikon? Nan tabata sperando e Mesias. Felipe a bai buska Natanael, Andres a bai buska Simon Pedro i di, Bin, bin wak, nos a haña e Mesias. Dus e pueblo hudiu ta spera e Mesias. Pero e fariseonan aki, saduseonan aki, herodianonan, etsetera, esunnan ku tabata e tempu, esunnan spiritual, Supuestamente nan tambe ta spera e Mesías, pero nan ta den un posishon spiritual ku hende tabata elogiá nan i nan a stima e posishon mas ku e e e e lo e motibu ku di kual nan a wòrdu butá den e posishon. Esei ta masha peligroso, ta lokual ta sosodé awendia tambe den hopi denominashon i asta den esun di nos. Ya ku ora Dios yama bo pa un posishon, e no ta e posishon ta e e e kos, no ta e e e e atenshon ku bo ta haña pasobra den e posishon. E posishon ei den bo ta pa habri portanan pa otronan por pasa. Ta bo fasilitá kosnan pa ku e obra di Dios, e yunan di Dios. E posishon en seg den su mes no ta nada, ta un servisio, sirbi sirbi otronan. Pero hendenan ta stima posishon asta den iglesia i ta bira un kos ku no ta sirbi. Asina tambe e fariseo i eskribanan, nan stima e posishon, nan preferá di mata e Mesias ku kua nan tabata eigenlijk warda spera pa e yega. Ban wak otro parti akinan di Mateo 21 te ku 24. Mi ta usa e kopiasnan ku e Beibel a duna nos. E ta bisa kinan Hesus i e rabia. Beibel no a wòrdu skirbi ku e kopiasnan aki. Dus hopi bia e kopiasnan aki ta duna nos sierto direkshon. Mayoria bia bon, pero no ta per se e mester ta asina. Hesus i e rabia. Nos ta wak despues tambe den Lukas 12. Ban lesa Mateo 5 versíkulo 21. Boso a tende ku a wòrdu bisá na e hendenan di promé aya, No mata, i esun ku mata lo ta kulpabel dilanti di korte. Ma ami ta bisa boso ku ken ku rabia ku su ruman lo ta kulpabel dilanti di korte, i ken ku bisa su ruman kens lo ta kulpabel pa bai dilanti di konsilio, i ken ku bisa bobo lo ta kulpabel pa bai den kandela di fièrnu. P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, laga bo ofrenda ayanan dilanti di altar, i bai rekonsiliá ku bo ruman promé, i despues bin presentá bo ofrenda. Pura drecha asuntu ku bo atversario, miéntras ku bo ta huntu kuné na kaminda, pa bo atversario no entregá bo na hues, i hues entregá bo na ofisial, i bo wòrdu tirá den prizòn. Di bèrdat mi ta bisa bo, lo bo no sali for di ayaden te ora ku bo paga delaster un sèn. Akinan Hesus ta hasi un kontraste di e e lei i e grasia ku lo a bai bini despues di su morto. Ya. E lei ta tok mas bien bo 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 aktonan, lokual bo hasi. E lei ta wak intenshon tambe pero ménos. Pero grasia ta wak tur bo motivashonnan, tur tur e intenshonnan ku bo tin tras di bo aktonan. Akinan e ta bisa, Hesus mes ta bisa ku lei òf ta para skibí no mata. Ya. Pero akinan e ta bisa fi ora bo a rabia ku bo ruman, bo ta pekando kaba. Bo a rabia ku e ser humano, bo ta pekando kaba. Yo, Beibel ta bisa, no laga solo baha riba bo rabia. Dus Dios ta wak interno tambe. Den lei tambe, pero lokual lei su regla mayor ta bisa, hasi e kosnan aki i lo bo biba pa medio di bo obranan. Pero fe, gracia, den Romanos 10 bo por lese tambe, ta bisa, Ku mi kurason mi ta kere i ku mi boka mi ta konfesá. E fe ta bini promé i nos obranan ta bira rekompensa despues. Pues akinan Hesus ta hisa e lata mas haltu ainda. Grasia ta mas eksigente ku lei. Entonces e ta bisa kinan, ora bo ta bin adorá Dios, bo ta bin pa alabá Señor, bin bin ora na Señor, bin buska na Señor, bo ta bin yuna, vigilá, etcetera. Si traes, si bo trese bo ofrenda na altar i bo a kòrda, bo ke ta bisa kinan? Bo a kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo. Pues, no ku abo a hasi algu, e tin algu kontra bo. Tin djendenan ei ku Bo sa dikon nan tin kos kontra bo. Ke ta bisa, Laga bo ofrenda para, bai drecha ku bo ruman i despues bin bèk. Pasobra E ser humano ta kreashon di Dios, i si ta ruman den Kristu, ta labá ku e mesun sanger, ta e mesun Spiritu Santu biba den bo, nos tur ta yu di Dios. Dios ta agradá ku bo ta bin aserk'é anto bo tin rabia riba bo ruman. Meskos e tata i mama di famia ku ta skuchando awenochi, bo tin mas ku un yu. Bo ta sinti bo bon si bo yunan ta rabia ku otro, tin odio riba otro, bo ta sinti bo malu pasobra ta bo yunan ta, tur dos ta bo yu, tur dos bo stima. Bo ta sinti bo malu si bo yunan ta bringa ku otro, ke mata otro, bo e ta un e ta un dushi gevoel. Asina meskos Dios i aun mas, ora nos kombertí nos ta bira yunan di Dios. Promé ke esei nos ta kreashon di Dios. Dios stima su kreashon. Ya, pero si nos no entregá nos bida na Señor, nos ta keda kriatura i ku Dios stima, pero ku lo bai pèrdí si nos no entregá nos bida na Señor. Ora nos entregá nos bida na Señor, nos ta bira yunan di Dios, i Dios no ke pa tin desunion entre su yunan. Dios no ta keda kontentu ku yunan ta rabia di otro. Tin tin kristian tin odio den nan kurason i nan tin bida di supuestamente orashon. Nan ta hasi doi orashonnan largu, etsetera, ku no ta malu. Pero e orashon ta en bano. Kon bo ta hasi ora, ha kon bo ta hasi hasi orashon na Dios Tata ku bo no ta mira, anto bo ruman ku bo ta mira, bo no ta bon kuné. P'esei Dios ta bisa kinan, si bo ta bin trese algu pa mi, un ofrenda di boka, un alabansa, un adorashon, un ora vigilia, bo ta bai den ayuno, bo kòrda ku un ruman tin algu kontra bo. Awor dikon e ta mustra asina difísil? Komprendé bo? Ora nos ofendé un hende ta un poko mas fásil pa nos bai siki e persona bis'é bo sa kiko despensá mi, mi a bisa e palabra ei, mi no sa kon kit'é bèk, pordoná mi, mi a pidi Dios pordon, bo pordoná mi. Tin kosnan ku nos ta hasi, tin kosnan ku nos ta bisa ku nos ta duel ku e palabranan ei a sali, ta duel nos ku nos a hasi e kosnan ei, pero nos no por kambia nan, nos no por kita nan, úniko kos nos por hasi ta. di pidi e persona pordon, pidi Dios pordon i sigui padilanti. Ya? Esei ta mas fásil, pero imagina bo e hende a hasi bo algu, e hende a kalumia bo, e hende a trata bo malu, e a faya bo, anto awor bo tin bai pidié pordon. Esei ta mas difísil si ta papia di berdadero kristian humilde. Anto dikon tambe ta importante? Pasobra hopi bia e hende ku faya bo pa su orguyo e tin difikultat pa bin serka bo. Anto e a faya bo, abo a aserk'é bo ta kita un karga for di riba su lomba. Bo ta yud'é, bo ta alivi'é pasobra esun ku ta rabiá ku bo ei, si e ta yu di Dios e no por hasi orashon. So shelu ta sera p'e. Anto akinan Dios ta buta un karga riba bo, hey, bai yud'el, bai sak'é for e situashon ei. E ta rabiá ku bo, el a kalumniá bo, el a papia malu di bo. E ta robes, e ta den un situashon ku ami ta skucha su orashon mas. Bai yud'é, bai pidié pordon. Wak e por bin bai i sali for di e kondishon ei. Amen. Tambe Dios ta bisa, ey, si nos tin diferensha ku otro, solushon'é, sinta, kombers'é. No laga yega asina leu, kaminda despues e konsekuensianan ta grave, kaminda despues bo tuma desishonnan ku no por bòltu bèk. Amen. Laga nos bon wak tambe den Lukas 12, vèrsikulo 57, kaminda e ta papia tambe over di e lei i bo atversario. Ban wak ke ta bisa Lukas, Lukas 12, 57. I pakiko boso no ta husga di boso mes loke ta hustu? Pasobra miéntras ku bo bai ku bo kontrapartida pa presentá dilanti di gobièrnu, hasi tur esfuerso pa na kaminda bo drecha kuenta kuné, pa e no lastra bo hiba bo dilanti di hues, i hues entregá bo na polis, i polis sera bo den prizòn. Mi ta bisa bo ku lo bo no sali for di einan te ora bo paga delaster un sèn. Amèn. A keda mesun kos ku nos a lesa e parti di dos di e. E kon Dios ke pa nos relashoná ku otro, kon Dios ke pa nos keda rabiá ku otro, kon Dios ke pa nos solushoná e kosnan ku nos ta hasi, kon Dios ke pa nos paga nos debenan aserka e persona. Amèn. Ban un tiki mas, ban wak tokante den Mateo sinku bèk awoki, sinku binti shete, Hesus, kon Hesus ta duna nos enseñansa over di adulterio. Boso a tende ku a wòrdu bisá, No kometé adulterio. Akinan ke tu bai, kòrda, e Beibel wòrdu skibí no tin kapítulo ku versíkulo, ta un karta korí. Akinan te ainda e ta kompará lei ku grasia. E ta bisa nan ku a wòrdu bisá, un wòrdu bisá den Éksodo 20 ta para skirbí ku bo no tin mag di adulterá. Ki ta adulterá? No no kometé, ke ta bisa na papiamentu no kometé? No kometé adulterio. No kometé adulterio, no kome no kometerás adulterio. Ya, ki ta adulterio? Ora bo tin dos persona soltero ku ta tene un relashon íntimo, nan ta kasá, esei nos yama fornikashon, ta piká dilanti di Señor. Relashon íntimo, relashon seksual mester ta den matrimonio. Ora bo tin un persona kasá, pero e ta tene un relashon íntimo ku un persona ku no ta su kasá, esei nos ta yama adulterio, ku tambe ta piká grave dilanti di Dios. Otro pikánan ta keda pafó di bo kurpa, pero pikánan di inmoralidat seksual, fornikashon, adulterio i otro sorto di pikánan seksual ta habri bo mes pa e mundu spiritual di maldat. E ta bisa, No kometé adulterio, pero wak ki Hesus ta añadí na dje aki, versíkulo 28. Ma ami ta bisa boso ku ken ku wak un muhé pa dese'é, ya kaba el a kometé adulterio kuné den su kurason. E ta mustra algu difísil. Lei, bou di lei lo bo no kometé piká, so nan ta wak bo obranan. Por ta den siguiente programa nos por lesa e diferensha di lei i grasia. Pero akinan Hesus ta hisa e lato un tiki mas tantu den grasia. Por tambe pasobra Spiritu Santu den biba den nos bida. Ya, anto akinan e ta bisa, Fuera bo kodisié, ba faya, ba peka. Amen. Fuera bo kodisié, fuera bo dese'é. Akinan Dios tene kuenta ku bo nos motivashonnan, ku nos deseonan. Nos ta laga e te akinan pasobra e ora a avansá. Den siguiente programa nos ta kuminsá akinan na Mateo sinku, 27 atrobe. Dios bendishoná bo rikamente. Kòrda, si bo tin pregunta, manda bo pregunta via WhatsApp na 795 1494. I si bo ke bolbe skucha e programa, bo por skuch'el riba YouTube riba nos página MMM Bonaire. Dios bendishoná bo. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.